Setan, manusia. Iya. Nah, coba itu kebo ngumpul segitu Iya, banyak. nyari makan nggak pakai berantem. Nggak berebut. Iya. Kita mah merokok aja berantem. Itu beda. Gara-gara parkiran. Itu bagusan, Mas. Parkiran berantem. Ya, belum lagi deging. Usil. Bener. Lah ya coba tuh. Kebo tuh. Berarti kebersamaannya beneran kebo Lah dong. bagusan kebo. Makanya kalau mau belajar, Sama kebo. Mau berguru sama kebo. Iya, supaya kagak adanya romanya. Iya, Dia ngono. kan Dia mah bawaannya sirik kan. Iya, ahli waktu. Bisa buat ngomongin orang lo. Iya. Itu kebo Enggak ada yang nih. begitu enggak? Enggak ada bisa. Anteng aja kan. Kali satu mah kali nggak dia judes gitu. Dia mau Ada yang- bisa ada gitu. Iya. Gue enak banget ngeliat dia. Enggak. Iya, serius. Jadi mah ada yang usil banget. Iya. Dia mah orang katanya itu anu ada aja yang diomongin kan orang Iya, kita mah. iya. Apa ada enggak? Jangan adanya 50 orang, kita ngumpulin lima orang ada itu kan. Iya. Yang ngocon, Itu yang kebo degil. ada yang rada degik digituin pakai tanduknya dia. Iya. Sono lu enggak gitu. Ya, kagak bisa. Enggak. Iya. Enggak ada yang cemburuan. Iya kebo cemburuan. Kagak. Lah kan di situ banyak lelaki. Nah, terus ada yang Kebonya, bedemenan enggak tuh? Bang? Kebo, Dia. lelaki, kebo perempuan ada. Ada nggak yang bedemenan tuh? Kan ada laki ada perempuan kebonya. Cuek. Cuek. Enggak ada yang caper gitu. Enggak ada ya? Enggak ada. Nggak ada ya. Enggak, maksudnya ada yang ribut nih bedemenan gua nih. Ntar kebo yang atau lagi yang lakinya ini punya gua nih. Enggak. Emang kalem. Kalem kebo ya. Emang ngomong enggak tapi doyan ya. Enggak. Kayak boyok kalau. Dia mah Iya, diem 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 tahu-tahu bunting. Iya. Wah, monyet parah amat ini. Bu. Lebih ininya. Oh iya. Jadi memang kebonya misah sono rame-rame, gelombongan kebo. Nah, ini si Ini si, angonnya. si bocah angonnya juga nggak Lagi- pernah ada yang deging. Ah, satu sama lain. Iya. Yang kayak Nggak berantem. ada yang mukanya nggak enak. Iya gitu, Bang. Iya. Kan orang dulu sama orang sekarang bedanya gitu. Di situ doang ya bedanya. Ya. Kejujuran, keluguan, ya, kepedulian adanya di era ya, apa ini? Waduh, ada telepon. Ya, adanya di era zaman Zaman dulu. dulu. Benar. Jujur ada. Cuman emang orang dulu mah bodoh. Nggak ada yang jadi sarjana. Nggak Iya. ada. Langka, insinyur langka, apalagi orang kampung. Doktorandes. Nggak ada. Langka, langka. Iya. Ya kan gitu. Cuman jujur. Seniman mah ada kali seniman ya. Kalau seniman banyak. Banyak ya. Jujur. Iya. Iya kan, kagak munafik. Apa adanya. Benar. Peduli. Iya. Di situ tuh ada tuh. Ya kan? Kagak ada. Bocah sekolahnya yang sampai tinggi S1, S2 segala macam. Nggak ada. Nggak ada. Banyak bocah yang kagak sekolah. Iya, benar. Tapi patuh, taat, sayang sama orang tua, menghargai, saling asah, saling asuh, ada di situ. Ada di situ ya. Nah, kalau sekarang kan udah kagak ada bocah begitu. Kalau nyari orang munafik sekarang, Banyak ya. munafik, degik, ati bulu. Kelihatannya dari mana itu kalau lihat? Jangan pakai dilihat. Jangan pakai dilihat. Kalau sekarang nih nyari orang Iya. Bahasanya nyari orang degik sama tadi itu tadi bahasanya orang munafik, dia kayak toge. Maksudnya. Kayak toge. Iya. Asal udah waktunya biar 10 kali lu teken juga pada nonton tuh. Iya. Toge kan gitu. Iya. Ada waktunya. Asal udah waktunya Nongol. lah pada Tertutup nih. Lah itu Tertutup. Lah itu tutup. Lah ini nonton. Muncul. Kita itu. uruk lagi. Lah diuruk lagi, lah bikin tinggi lagi aja. Itu kelihatan di situ. Nah itu dari situ. Beda sama zaman dulu tuh. Zaman bocah. dulu Kan mah. Kalau Bocah saya lihat iya ditanya aja gitu. Iya. Saking polosnya, jujur, ya itu tadi. Lu kan dapat jatah, udah. Aturan lu kan Iya, dipanggil lagi. iya. Lah lu ambil aja tuh tadi kerjaan. ngobatin itu. Iya. Ngapain juga temen lu? Kan lu yang dipanggil. Iya. Kagak kebersamaan. Makanya kalau bicara orang sakti, orang pinter, gitu ya. Orang jujur di dulu. Dulu dah benar. Kan gitu. Sekarang mah kalau dulu orang kagak bener, anggaplah maling di kampung, lu inget nggak dulu diarak? Arak benar. Ya, Masih inget saya. ya Sama orang itu. sama orang nakal. Nakal. Anggaplah kumpul kebo apa-apa, dicomot Itu di anu. Diarak. Bener, bener itu. Di mobil di kau. kampung, diarak, dipertontonkan kalau lu orang kagak bener. Di mobil kap. Shock terapinya itu. Shock terapinya. Jadi bener-bener diperlihatkan saking ku langka orang jelek. Langka jelek apa perilakunya. Perilaku. Jadi si jelek itu dipertontonkan. Wah. Supaya lu jangan jadi Emang, iya jelek. benar, benar. Jangan Emang terulang lagi. dari nyebrang kampung, cuman kalau ketemu orang-orang nakal kayak gitu tuh, Jadi ketahuan. Ketahuan. Udah dianu. Turunannya. Jadi buat buat ciri. Kan gitu. Iya. Dulu orang kagak bener buat tontonan. Buat tontonan. Sekarang terbalik. Orang yang seolah-olah bener jadi tontonan. Beda baru seolah-olah. Seolah-olah. Seolah-olah separoh deh ya. Seolah-olah gini kan. Seolah-olah. Kira-kira gitu ya. Bakalan ini kali. Oh, cuman Kira-kira. casing doang. Iya, kira-kira romanya bener tuh. Kira-kira, iya, kalau kira-kira. Dilihat dari tampangnya Iya, mah. romanya mah dari kostumnya bener Iya. tuh. Ya, padahal mah begitu buka bajunya gitu, leburik lagi aja. Iya. Oke, Bu. Iya. Lah, iya, burik. Iya. Oh, itu perbandingannya gitu ya. Lah, iya. Dulu memang benar. Karena orang dulu, yang setahu gua tuh pedoman hidupnya gitu ya. Perilaku orang jujur, bener, apa adanya, kan gitu. Orang jujur ya, itu perilaku mulia. Yang penting lu mah benar, jujur, nggak boleh nakal, nggak boleh usil, nggak boleh, pokoknya pantangannya itulah. Diajarin biar jadi orang bener, jadi orang jujur. Intinya sesuatu perbuatan mulia. Coba kalau di sekarang orang bener, orang jujur, het lu mah goblok dah. Oh, lo. Kebangetan jujur. Kebangetan lo. Jujur. Oh. Ya. Aturan lu tadi bohong. Jangan, lu bisa. Beliannya 5.000, lu ngaku 15.000. 15.000. Lu kebangetan anu. Lu mau bilangin modalnya pisan, goblok, goblok. Buset, orang jujur digoblok-goblokin. Ya. Lu kebangetan lugu. Lu kebangetan lugu, ya. Tolol dah, tolol. Nggak kena dah. Gua mah najis ngajak lu. Jadi orang lugu, Jujur. Orang jujur, goblok. Kan, kan kata emak kita, bapak kita zaman dulu katanya mulia. Lah, ini menjadi goblok ya. Kan gitu kira-kira. Iya, zaman Terbalik sekarang. kan? Makanya akhirnya apa? Saking kebanyakan salah tafsir, ya kan? Si yang salah disisir. Cih, iya. Kebanyakan salah tafsir, yang salah. Yang salah Disisir. Sisir. Sisir itu maksudnya bukan disisir begini, Bar. Disingkir. Lu ngerti nggak? Disingkir. Singkirin. Iya, emang saya tolol lah pokoknya. Ya iya, makanya gue begini ntar disisir lu rambut. Jangan, iya, Wan. Nah, iya tuh. Enggak, saya tanya lagi, Wan, itu tadi bocah Angon kan kalau dari lima itu kan, berarti kan dari daerah mana aja? Iya, kampungnya beda. Misalnya kan kayak saya misalnya di Ada dari Depok. Cibubur, Cibubur. dari Depok, dari Pondok Ranggon, lah nyampur. Itu akur, Wan. Akur. Segala penjuru Ya, barat, kali selatan. begini kali, awas no ke Bogor no, oh, makannya di sono no, awas lu jangan ada yang masuk sono ke Bogor no. Enggak gitu. Lah kagak apa lah, ambil. Lah orang selak ngablak-ngablak gitu. Emang sekarang lahannya kagak. Alih gitu. Ya. Tapi ada Masing-masing. lagi Apa tuh? Yang lebih menarik yang menurut kita kayaknya di era sekarang nggak ketemu. Soal apa gimana? Contoh, udah mau johor nih, Iya, waktunya balik. Iya. Balik, makan, Makan dah. Pulang. Itu kebonnya segitu banyaknya, asal kita pulang pulang pulang, pakai teriak gini. Oh, Mulutnya si anu Manggil. Iya, Yang punya. Pulang pulang pulang. Ayo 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 udah. Ibaratnya pulang gitu, ibaratnya bahasanya begitu bukan? Iya, begitu. Ayo, ayo, pulang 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 pulang. Itu yang lucunya apa? Segitu banyaknya yang ngerasa kebo lu itu Nggak mau ngikut. Nyamperin lu, lah ngikut digiring pulang. Oh, ngerti. Lah lu begitu juga. Salah kayak gitu kali ya? Ya, salah ikut dah, misalnya Ini salah ngikut salah gitu. rombongan. Apa itu ada demenan gua ngikut di sana kali ya. Udah demenan lagi, baik itu kebo. Iya kan. Lah itu kebo segitu banyaknya nggak ada yang ketukar. Enggak ada yang ketukar pisan. Lah kebo lu kali. Lah ini bukan kebo gua nih, sampai rumah gitu. Lalu bukan nih. Ketukar sama siapa ya? Gitu. Ya kalau yang kebonya kecilan terus sama kegede, yang kegedean kan enak. Yang gede jadinya. Iya. Kalau yang gede jadi kecil kan lah protes. Lah, ini kagak. Kan kebo segitu banyaknya, ada yang baru tanggung, yang udah biar. Ada salah jalan, ada yang jadi salah anak. Ngikut kali ini. Salah ngikut. Iya. Lah kan jauh-jauh itu. Jauh. Ya baliknya. Lah emangnya masing-masing kan? Masing-masing tempat. Rumahnya masing-masing, yang ngangon masing-masing. Iya. Lu bawa berapa biji? Ngapa samanya? Lu bawa 10. Lah kok dia tinggal 7? Yang tiga lagi kemana ini? Iya. Dan kalau kebo mah kan kalau Kan kebo mah kalau kita wujud sama semua. Iya kan. Iya, Kali ada yang cemong, ada yang- makan kan dia mah bareng-bareng dia mah nggak Lah ngurus. iya, kan kebo mah sama aja. Mukanya sama. Lah sama, nggak ada yang jerawatan, kagak ada yang bisulan. Kali nggak tuh Pak. Ah, ini mah kebogung tadi kumisan, ini mah enggak. Iya. Enggak ketuker bisa ya? Kagak. Oh, kita bilang Lah tadi. Kalau katanya ada yang ketukar mah berarti begitu balik lagi tuh entar kan jam Sore. anu, jam 3 keluar lagi dia. Habis jam 4 atau jam 5 gitu. Iya. Lah, tadi kebo gua ketukar. Enggak ada gitu. Lah kagak gini, jon-jon aja gitu. Iya. Lah akur lagi. Hebat. Oh, misalnya nih si tukang angon ini misalnya dia dia manggil kebonya tuh. Ah, ya, Pulang, pulang, pulang. Itu kebo dia doang itu yang jalan. Hah? Kebo dia doang tuh rombongannya. Yang lain bang sebelum dipanggil diem aja tuh. Lah bareng dia. Bareng. Dia Oh, bareng, bareng. Dia apa kalau udah bangun satu ke bocah. Lah, udah tahu emang waktunya jamnya. Oh, udah mau waktu makan. Lah pada bangun. Pada bangun, Lah, kan pulang. pada pengen makan dia juga. Iya. Lah masih Bareng-bareng manggil lah. Tadi ngeroyok sono, dia ngeroyok sono, dia ngeroyok sono. Tadi itu kebo juga ya. Iya. Itu benar. Hebat Benar berarti. juga, Wan. Kalau coba dah. Itu bisa dikatakan ah masa sih? Lah itu buktinya Benar bukti benar. Bukan sebulan 2 bulan lah, puluhan tahun itu kan begitu. Di situ ya. Lah Tahun itu ya benar. Boleh dibilang yang tadi kita nggak habis pikir bisa kagak tukar. Kebo sebegitu banyaknya mukanya sama, kulitnya sama kan. Nah, iya itu. Kali ada yang nggak ada yang hijau, nggak ada yang biru apa? Iya, sama. Hitam semua. Nah, pasti ketukernya pas lagi mandiin. Nah, mandiin tuh. Mandiin di mana tuh mandiin? Kan kalau mandiin kan di kobak. Kobak kan di Kobak. kali-kali. Sumu, anu kayak apa sawah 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 dalam. Sawah. Iya. Iya. Kan kebo kepala dong gitu. Iya. Badannya hilang. Iya. Palanya gimana? Palanya hidungnya gitu. Iya. Segitu banyaknya kan pala semua. Mirip kali ya? Iya. Agak enggak. Enggak. Itu kan dimandiin. Iya. Yang Campur rasa lumpur lagi air ya. Iya. Iya. Kan ini namanya pala doang. Iya, palanya nongol pala doang. Pala doang nih. Itu bocah segitu banyaknya kagak adanya salah gosokin. Iya. Kebo gua lagi digosokin. Lah, kagak. Lah dia tahu apa itu? Kebonya kan kebo nyampur lagi aja. Iya, berarti Lah, sama-sama. berendam, Iya. ya nyampur aja. Iya. Asal turun kubar ya, kucak kucak kucak, berendam. Iya, turun lagi grebek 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 kucak. Lah emang dia tahu tempatnya. Eh, lu rombongan lu sono. Enggak ada. Iya, Itu benar. kebo. Iya. Enggak begitu. Iya yang punya yang kagak ngurusin. Asal udah dia nyublak di situ ada yang dipengen berendam di situ. Ya udah situ. Ada yang lagi ajak gijik aja muter gitu. Iya, apa nyari tempat atau nyari apa gitu. Enggak begitu si Kang Angon mau gosokin. Kan gosokin. Enggak ada yang gitu. Lah ini enggak itu kagak bisa. Gila kan segitu banyaknya digosokin semua. Kali kebonya gitu. Enggak, bukan. Eh bukan bukan gua mah. Eh gua jadi gosokin. Gua mah Bukan, lain bos gua. Bos gua bukan lo. Itu lah kagak. Iya. Kan gua kalau mandiin itu kebo pasti Kan kebo naik. bikin bikin kagak kelihatan nggak dari badannya sampai hilang sih tinggal pala doang. Pala doang emang bener. Lah iya kan hidungnya gitu. Ajlungnya tadi bukan begitu. Gimana? Tadi bang. Ini dulu ya, ini dulu ya. Ini luar, ini luar. Iya. Jadi itu kehebatan apa kehebatan ya? Enggak, kalau keanehan juga sih sebenarnya. Anak Makanya. anak profesi anak angon luar Kalau biasa. saya begini Wan nilainya, kenapa anak-anak 13 tahun itu kok bisa dia ngangon? Satu memang ya udah suruhan orang tuanya kali ya Wan ya. Perintah Keduanya lagi tuh kebo kebo karena tiap detik ketemu makanya dia kenal apabila misalnya tadi kata, Pulang, pulang. pulang pulang pulang. Iya. Dia dengar suaranya tuh Wan. Nggak apa dia kalau sebenarnya kebonya dia denger, itu kagak ngikut pulang. Lah pulang juga apa? Cuman kenapa jadi kagak ngikut ke lu? Iya. Jadi pasti ya kan dia dengar suara suara bosnya masing-masing. Ngenalin suara. Kenalin kan tiap hari, tiap detik Wan. Dia lagi tidur, dia lagi apa. Dia denger itu kebo kan Nah, itu lebih kan dari kenal. Mulai ngomong begitu sampai mandiin aja kita bingung. Lah, kalau mandiin kan kebo mukanya sama, apalagi basah. Mungkin sama aja. Nggak hitam, kalau basah Itu udah gelap. ngapa? Itu ngapa kagak salah gosokin? Iya itu. Ya kan? Kali ada yang kejentil kali pas salah gosok kali. Ya iya kan? Nggak ada yang, "Pak, Pak, Eh, Bang, Bang." Jangan, jangan saya, Pak. Saya mau- Jangan saya mau udah ini, udah. Saya mau udah ini. Udah ini. Lagi gua saya mah ngangon bukan lu. Bisa. Bapak megang ini bukan, saya bentar bae dah, gampang. Saya belakangan. Iya. Lah, itu Iya, bisa hebat. Kagak ketukar sama sekali. Ini kan misalnya dikit ya, coba cerita kebo. Ini misalnya abis mandi nih, Bang, di wah, sawah apa di Bukan di tanah-tanah. sawah, di gupakan Di ini mah. gupakan dia, Iya. misalnya kan di kali-kali pinggir-pinggiran kan ada tuh. Naik tuh bareng ke kamar mandi. Kan berarti dia udah harus misah tuh, masing-masing lahannya, masing-masing rumahnya. Lah iya. Itu ada yang salah. Salah tegong gitu. Iya, salah ngikut apa gue ikut dia baik gitu. Puguh kagak. Tadi kagak. Kagak. Itu lu lagi ngeringin badan gitu apa mau pulang kan pada masih pada basah. Salah ngapa lu? Kali kan baru bangun habis berendam. Iya. Malah si linglung gitu. Memang di Kali tuh tadi di mandi dia tuh ada yang mesen kan, "Lu kesono kesono ben, gue mau udah siapin makanan yang enak." Iya. Lu mampir lu ke rumah gue Bener, dah. ke rumah gua aja dah. Iya. Kan lu bukan lagi ngirik-ngirik si Onom tuh, si Onom. Lu kan dikata, tuh dia dari rumah dia. Eh, ntar lu itu kebo apa sama sih ngomong-ngomong gitu? Gak ada kira-kira. Soalnya kalau kita lihat benernya kan kebo ada tuh di bagian benernya. Akur, nurut. Iya. Iya, kalau kita lihat dari situnya Mar, segitu banyaknya, manakala dipanggil masing-masing suaranya didengar misah. Ada Makan lagi, bareng. Ada lagi, ada lagi. Ini cerita nih. Ini cerita ada nyatanya dulu. Di era tahun tuh. Sempet bapaknya sabar, ada beberapa paman gua, mamang gua yang mau tahu, mau kenal sama si anak angon itu. Anak angonnya dari daerah Keranggan. Anak angon daerah Keranggan. Keranggan. Keranggan itu. Namanya? Termasuk nama kampungnya Keranggan. Kampungnya Keranggan mungkin kalau sekarang masuk daerah Jati Asih kali ya, apa? Dia apa? Jawa Barat ya? Iya, Jawa Barat. Bekasi. Bekasi. Masuk ke Bekasi. Keranggan sini. Ya, deket dari sini. Tetangga kampung lah. Sempat ada beberapa orang tua yang mau kenal sama itu anak. Sama anak angon. Orang tua. Masuk Orang tua yang orang yang punya wawasan lumayan dah. Iya. Jadi pengen kenal sama dia tuh. Kenapa gitu? Jadi banyak. Termasuk bapaknya dia. Dah. Mau kenal sama anak angon yang itu. Gitu. Dari Keranggan. Iya. Percaya nggak? Ini Dia anggap ini bocah sakti dan punya kemanjuran luar biasa. Itu anak angon. Iya. Lain daripada yang lain tuh bocah. Ngurut sama kali. Bukan ngurut dia mah. Kebo lu tahu kan? Kintalan kan? Berapa kintal Iya, kebo? masih 2 kintalan ada. Ya, pokoknya kebo dulu mah bisa di atas rata bisa bisa di atas 2 kintal. Dia bisa di atas ya. Itu dipanggul. Dia apa? Kebo dia apa? Masukin sini, ya angkat itu, dibawa lari. Bayangin kebo segede apa? Yang bener apa, Wan? Iya, terus tuh. Kita Kebo. Iya, kalau kebo panggul. Kambing kali, kambing ya. Kambing sering kalau kita lihat Kambing. diikat sering taruh sini, kalau kambing malah kalau kebo. Lah kan kebo gede. Ya makanya akhirnya jadi pembicaraan. Akhirnya jadi omongan. Begitu jadi omongan kan masing-masing jadi pengen tahu. Oh. Kalau kayak zaman sekarang mah ah hoak kali. Iya. Coba kita tegesin. Gitu. Cari sumbernya dari mana. Ini bocah kok bisa sakti begini gitu. Temuinnya bocahnya. Itu. Bener. Karena kita saksiin yuk kita lihat. Lah bener. Itu kebo asal ada dia udah siap diangkat itu. Udah begini aja, udah diem aja. Diangkat tuh, dibawa-bawa lari sana lari ini. Jadi kayak orang bawa-bawa kambing. Kalau kambing kecil, Iya makanya. ini mah kebo. Kayak apa kebo? Enggak kebayang itu. Tuh, Kebo. zaman itu udah adanya kayak begitu. Wah, ilmunya apa tuh bocah? Kan gitu. Kagak taunya diperiksa-periksa tuh bocah. Bukan ilmu, Oh, bukan. Bukan ilmu, bukan kesaktian. Iya. Bisa bawa kebo segede gitu. Nah, kalau kebo yang itu bisa diangkat, berarti bagaimana kebo yang lain yang kecil-kecil? Dan dengan mudah dong, hampir terkenal tuh bocah tukang manggul kebo. Top dah itu bocah. Nah, ya siapa sih? Yang tua banget, yang Ya maaf maaf kali, Ade Rai juga suruh ngangkat kebo kali. Belum tentu kuat. Lah iya, lah kan kalau timbang karung doang diem. Lah kapan kebo mau uyek eh. Iya. Lah kebo mah kan kelabakan aja. Iya. Tuh. Nggak taunya itu bocah kacak biasa. Kacak biasa betul. Karena terbiasa. Oh, kacak terbiasa karena terbiasa. Karena terbiasa. Kenapa bilang terbiasa? Kan kalau dulu ya kebo yang tadi diangon tadi kan tiap hari tuh ada yang punya anak kecil, ada yang kebo kecil, Baru-baru yang baru dia lahir, lahir. Iya. Kan ngikut juga dia. Ini yang ikut juga, iya. Iya, di bakal main lah tuh sama si anak yang ngangon. Kali kecilnya tadi dipanggul. diangkat. Oh, iya. Masih kecil, Masih sekarang kecil. kayak kambing. Iya. Nah, kuat dong dia. Kuat bukan Ya, main sini itu. Kambing, kecilan dari kambing gitu, masih bawa lari gitu. Si anak kebonya masih kecil, ayah. Terus tiap hari sampai beberapa Makin tahun. gede. Dan begitu kebo kan makin lama makin gede, makin gede, makin gede. Pengen digendong we sama Lah dia. iya, pengen digendong we sama dia. Lah, tiap hari. Lah itu makin lama makin kuat. Lah dia bikin beban lah kebo makin gede. Lah apa nih yang di bawah dia dia juga itu. Bos. Akhirnya sampai kuat. Lah jadi tak kebo itu kuat, itu aja yang gede banget kuat, apalagi ini kecilan, lah kuat juga. Dan dia udah tahu banget caranya supaya nggak jatuh di panggul. Kebo kakinya yang ini di sini, megangnya begini, yang kaki belakang begini. Ya tapi kan mau ngomong apa juga lah kan. Kebo. Lah kebo susah nyikepnya. Lah saking ku gede. Tuh, sampai kayak begitu. Itu Kacak biasa. Karena kebiasaan. Biasaan main sama dia kadang-kadang kalau main ada temen masih mendingan. Ini kalau lagi pas temen lagi kagak ada, lah dia bercandanya sama siapa? Sama kebo. Sama anak kebo. Jadi memang dimanjainnya dari kecil gitu. Iya, digendong. iseng bercanda buat mainan. Cuman kalau sampai gede, kan ninggangnya di bocah. Lah iya kan makin lama tuh bocah. Si kebo yang dirawatin udah biasa begitu, maunya digituin terus. Lah itu kebo makin lama kan makin gede. Makin gede ya. Lah iya. Maka itu bocah ujung-ujungnya itu yang bocah ngangon tinggi mah kagak, makin mengkeret. Badannya jadi gedenya bukannya ke atas, ke tinggi kan, jadi ke samping. Lah, itu ciri-ciri dia kalau kayak bocah kali ngomong, anu Pak, gendong siapa? Enggak, Ini kalau kebo nyamperin dia ke si anak tadi, disundul-sundul dia begitu. Sundul-sundul. Sundul-sundul kan kagak ngomong. Iya kali. Kucuk dari nah dilihat ada yang biasa gendong dia, dia lari tuh nyamperin tuh. Disundul-sundul, kalau udah ngeh. Kalau udah ngeh ya udah begini aja dia nih. Udah langsung ya. Hah? Udah langsung ya. Iya udah Langsung itu taruh udah. Iya, udah masang aja dia gini. Kan kebo kadang-kadang perutnya suka digituin. Iya. Ya udah langsung gitu aja. Ya udah mulai kepala jadi kemana diangkat aja terus bawa sama bawa sama. Yogo yogo yogo. Lah cuma kan lah kebo sedih. Lah kebo. Iya, kalau masih kecil sih bisa. Tapi dia tuh orang sampai itu bocah sampai terkenal dia tukang gendong kebo gitu. Lah iya saking saking bocah dari lah kan sesuatu yang aneh. Kalau sekarang mah viral itu. Iya, viral. Itu kok karena kebiasaan. Karena biasa. Biasa. Lah, tiap hari. Lah kan kebo lah makin lama makin gede, makin gede. Karena mainannya itu. Lah kan dia kagak punya mainan lain tuh bocah. Iya. Ya apa? Apa kita Ya kalau dulu kebo main? mah bakal main yang lain pun kagak resep udah. Orang udah gede. Ini yang kecil mah kan sih kacik kecil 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 kecil. Lirik gitu. Ya, kayak kambing kalau masih kecil mah kagak bisa diem. Iya. Lari sono lari sini, sapi, kuda, ya termasuk kebo. Kalau masih kecil gitu lari-larian gitu. Apa begini bisa wajib? Apa mungkin karena itu kan tadi kan dulu ada, sekarang kan nggak ada. Atau ini kan gitu. Bocah angon. Bocah angon nih maksud tahun kebo. Dulu kan kalau boleh dibilang kalau itu tadi apa namanya jambore. Kalau jambore tahun-tahun sekarang kan memang udah rame. Dulu kan jambore kan hutan. Oh, hutan total. Apa mungkin begini kali wajib? Kenapa ini anak bocah angon nggak ada? Lahannya kali udah nggak ada. Satu lahan yang piara kebo juga udah nggak Udah ada. nggak ada. Kan gitu. Fasilitasnya juga udah nggak mungkin kan gitu. Mindset pola pikir sekarang kan kagak beda sama orang dulu. Kalau orang kampung dulu ya itu salah satu harta yang mungkin dianggapnya Iya. menguntungkan karena dia beli kecil atau satu beberapa tahun kemudian dia nggak berharap untuk kalau orang kota kan gua taruh aja deposit, ada bunganya, ada dan lain sebagainya. Nah kalau dia itu dulu kan itu. Dan ntar gua nanti lama-lama kalau kebo gua ini makin lama makin gede, begitu gede suatu saat gua mau jual, harganya dari kecil bisa berapa duit. Apalagi sampai dia lahir. Iya, banyak dah. Lah banyak. Lah dari kebo satu bisa jadi banyak. Lah kan kebo satu aja bisa jadi dua. Lah kalau dia punya 10, yang beranak tuh kebo ada 5 aja, udah dapat 5. Iya. Sekarang Wawan jangan gini, Wak. Ini lingkungan cerita lingkungan tadi lahan tadi. Kalau dulu kan boleh dibilang kan kalau kebo kan memang mohon maaf ya kandangnya kan harus gede dia. Lah kandangnya gede. Lah iya. Harus gede dia makan. Lah sekarang jangan buat kandang kebo, buat kandang dia aja sekarang udah dia susah. Buat kandang yang punya aja udah kagak punya. Ayam aja susah karena kandang. Lah iya. Jangankan kebo, kambing, ayam tuh udah nggak ada kandangnya di tempat Lah kita. kagak, karena sekarang tuh. Sekarang nggak ada. Iya. Nggak ada. Apa yang tadi aja wajib bilang, kandang dia aja. Mending gua bikin kandang gua, rumah Nah, gua. iya, itu. Nggak ada. Iya. Tapi kata saya luar biasa. Jadi akhlak anak dulu luar biasa kayak tadi tuh, kan? Dia mau dikasih duit, iya kepeduliannya dia kasih sama temennya. Iya. Luar Karena biasa. dia udah ngerasa udah dapet. Iya. Berarti kata serakah nggak ada. Zaman itu. Iya, zaman itu. Nyari bocah serakah susah. Sekarang nyari orang kagak serakah yang susah. Serakah yang banyak. Lah, nah sekarang yang udah kaya, yang udah gaji gede, fasilitas gede, kagak urungan dia korup. Iya. Nah, berarti kurang kan? Serakah namanya. Lah serakah, padahal udah punya, pengen lebih. Biarin tuh yang gua curangin, gua kentit, lu mau mampus kalian. Yang penting gua kenyang sendiri. Banyak itu Nah, mah. ya sekarang itu yang kita temuin. Banyak, Ya. itu Yang mah. tiap hari kita lihat itu. Mungkin itu aja kita cerita dulu ya. Iya. Ya Kita mungkin punya besok lusa kita cerita lain. Tapi itu benar itu tadi pembahasan cerita tempo dulu, apalagi ini anak angon profesinya zaman dulu emang udah nggak ada zaman sekarang. Ya. Ya tapi luar biasa ada titik-titik Kita yang- petik Iya. faedahnya. Faedahnya, Kita iya. petik mungkin kutipan benernya. Iya. Gitu ya. Ya, jadi kalau yang tadi kita bilang kesimpulannya, kita dulu nyari anak nakal susah. Susah. Kalaupun andai kata ada jadi tontonan. Tontonan. Iya. Tapi kenapa ini sekarang sebaliknya? Kita nyari orang yang seolah-olah bener aja, jangan yang bener-beneran. Seolah-olah. Seolah-olah aja kagak nemu. Iya. Kalaupun andai kata ada, seolah-olah tadi akhirnya jadi tontonan. Tontonan juga. Itu aja kali mungkin Ya, ya. terima kasih Bung Wanda. Ya. Mau mutar, Ya, mungkin nanti kita ngobrol dengan tema yang Lanjut, berbeda. ya. Cari Iya. lagi dah. Iya, kita Ya, cari. ya. Terima kasih buat saudara-saudara yang ada di mana aja. Demikian tadi pembahasan tempo dulu oleh Bobo Mandra. Ketemu lagi lain waktu. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.